Dit is mijn vierde cd en de eerste twee had ik gewijd aan Engelstalige gedichten voornamelijk. En die gingen dan over natuur, het waren natuurgedichten van zeg maar 100 jaar terug. En toen wilde ik iets anders. Toen heb ik gekozen voor de Eerste Wereldoorlog, gedicht uit de Eerste Wereldoorlog. En ik wilde, juist omdat ik op de eerste cd had ik twee nummers staan die ook Nederlandstalig waren. En ik denk, nou eigenlijk zou ik daar ook iets meer mee moeten. En toen was de keuze voor Slauerhoff niet zo moeilijk. Want die heb ik al vanaf dat ik 18 ben, heb ik een bundel van hem thuis liggen. En ja, Slauerhoff is iemand die ook gewoon, naar mijn idee, modern blijft. Moe is de machtige zee, moe ook de zwervende wind. En ik dan, een oude man.